Na wa o, my people, another one don go down again. Hey, hey. This one we go call am whether na foolishness na we wan call this particular kpai, abi na wetin we wan call this particular RIP of this 36 years old Nigeria when he just carry himself go kpai himself all by herself. Na this one na im make this popular actress wey dem dey call Anita Joseph dey talk. If im talk now, dem go talk am say because say she get better backside, because say God bless her with front and back, na im make her dey talk this particular matter. But she dey very, very right for wetin she dey try to talk, because this particular thing don dey too much o. The rate when e be say our ladies take dey enter am, e don too much. Who just get small money, the next thing na to look himself for mirror, find am say, "Ah, my front side e no big the way when e be say my bobo take like am, or my back side e no big, e no dey fit cloth, if I wear cloth, e dey get as the cloth dey be. I wan make e be like so so person own, I want make e be like so so person own." E come be like say God wey create you, you dey tell God say you no dey satisfied with wetin im do for your body. While some people dey there when e be say dem no even get leg take waka, dem no get hands or no even dey see road take dey see wetin dem dey do, but still yet dem still dey okay with how God take create dem. People when e be say dem get everything, God create well, na dem na im no dey dey okay, dem no dey satisfied. Their yansh no big reach, their breast no big reach, dem wan add join am. Bobby no big, this one don go like that too. Hey, hey. Nigeria police don dey say wanted yo to the doctor when e be say e carry out this particular surgery for this our sister when e kpai so. Me, I wan ask one question for this particular one, just the way when e be say fans sef dey ask this question. Wetin doctor do? Na doctor na im kpai the girl? Na doctor kpai am? Which offence doctor commit? E just like woman when e dey labour, or person do surgery for person, maybe cancer or any surgery at all, and the person kpai. Dem dey hold doctor put. Na so life be, na so God want am. God want am like that. That is the life when e be say God want for this particular 36 years old girl. When e get too much money, e no know wetin e wan use money do, e come carry himself go where e wan go add yansh. Yansh now don go sag. I no know how I wan call this particular one. Abeg una, if you just dey join us, good morning, good afternoon, good evening. Oh, my people, make una help us to subscribe to the channel. Click on the notification bell, also like and share the video. Drop your comment as you dey watch am. We dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. We dey chook mouth put for different different tori, tatafo olofofo gist when e be say e dey fly around Naija, dey carry come give una make una hear. So na see Anita Joseph write up. Yes, she don give advice to women, ladies when e be say dem dey do yansh, dem dey do bobby. E don tell dem say make dem stop to dey do am, say e dey very, very wrong, e dey very bad. Side effect when e follow am, e no good at all. E say, but una know say she herself get back side, she get front side. If she start now, dem go say because say her own dey okay. If say her own no dey okay, she sef for go do. So na the comment wey people dey drop onto that very particular lady when e kpai. Some people say na she kpai herself. Like wetin this person do, this person talk am say e grandpapa and e grandmama, when dem don kpai, don dey wait am for that particular place to give am serious woto woto for her, for being foolish, because she dey very, very, this particular kpai sef no be kpai when person go dey cry on top put, because na you carry yourself go meet say, ah, e be like say 6 feet dey hungry me. Which way? I no wan drink water pia pia make people say I kpai myself. Make I just use through this particular way. take kpai myself. E be like say na wetin this our sister do so. Maybe people don first dey advise her o, say make she no go o. She go say, "Why you dey advise me? I want to do it. I want to do it." Na the end result, na im be that one so. And she go still talk am say, no be people dey do am come outside. Many, many celeb don do am, nothing do dem. But she dey forget many wey e be say dem don do, some wey e be say dem do their own. To even sit down na one kind big wahala for dem. Dem no fit use that their yansh take sit down. E get one person wey e be say I see for social media wey e talk say before e fit sit down with that particular yansh wey e go do, na 14 days. Imagine 14 good days, that is 2 weeks, wey person no fit use yansh wey God give am take sit down just because say e go do yansh. So this particular thing wey e be say people dey do, and e don come too dey common for Naija here. Anybody wey e be say don get small money now, na so e go dey look mirror. E go come dey calculate yansh, how yansh be for inside cloth. Ah, this cloth no just fit my yansh at all. E be like say make I go add small join. Many people don do am. Many of them dey in pains, of which dem no go let you know. Dem no go tell you. Dem go want make you sef go there, go face wetin dem sef face, make you sef see as e dey be. While some go get that courage to tell people say, "Ah, this thing e no go well o." Make una remember wetin Bobrisky talk for im own too. When he do surgery, he talk am say e nearly kpai. Na God na im help am, abi help him, when e take be say e dey alive. Dem say a word is enough for a wise. Na here and so I don speak small English because people need to learn from the lesson from others. Wetin no good be say e no good. Anything wey e be artificial, e no good. You carry go fix yansh, put for yansh, e no good. Make una comot hand for all those things wey una dey do. E no good to your health. E no good at all, at all. Just as Anita Joseph take advise young ladies.